PNTL asegura sidadaun na'in-rua ne'ebé fa'an kilat manu iha suku Triloka, munisípiu Baucau. Iha loron 28 fulan Jullu tinan ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Baucau, liuhusi informasaun sekreta, hamutuk ho Seksaun Investigasaun Kriminál, asegura sidadaun na'in-rua ho inisiál IF no RS, ne'ebé halo tranzasaun kilat manu hamutuk lima ba komunidade ho inisiál A, iha área Lekiloi Watu, suku Triloka, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, depois de identifikasaun sidadaun na'in-rua, hamutuk ho evidénsia kilat manu ho motór ida, lori kedas ba iha Komandu PNTL Munisípiu Baucau, hodi submete ba prosesu investigasaun tanba flagrante delitu. Nia hatutan, Komandu PNTL kontinua buka tuir ema ne'ebé halo tranzasaun sasán proibidu mai iha Munisípiu Baucau. Aleinde ida-ne'e, PNTL mós hein mandadu husi Ministériu Públiku hodi bolu sidadaun ho inisiál A ne'ebé deskonfia fa'an kilat manu. Proibidu hela arma ne'ebé mak arma branka. Arma branka, tanba arma branka hela, maibé ida-ne'e sasán ida ne'ebé mak ema bele utiliza ne'e, bele estraga ema nia vida. Tanba ida-ne'e mak ita lei ko'alia hela, ita mós tenke la'o tuir buat ne'e. Ne'ebé ita sei tenta nafatin buka hela ba tama ida ne'ebé mak na'in loloos ne'e. Na'in loloos ita sei husu hela mandadu, buat ne'e ita bele foti hela. Ida be na'in-rua ne'e, Ministériu Públiku haruka hela liberta hela. Ne'ebé ita sei prosesu hela nafatin, ita husu tan ida ne'ebé mak inisiál loloos ne'e, ida ohin ha'u dehan be A ne'e. Ida tranzasaun mai, ida. Ida ne'ebé mak sasán atu foti husi ne'ebé mak ita sei buka tan ida ne'e. Hodi ita bele halo tanba sasán sira-ne'e, sasán foun hotu. Komandante ne'e husu ba sidadaun sira di'ak liu evita hodi utiliza sasán ne'ebé proibidu, tanba polísia hetan sei kaer hodi prosesa tuir dalan legál. Sé mak utiliza hela be proibidu lei ne'e hela, di'ak liu evita hela nia an. Mas se nia envolve nafatin mós, lei iha hela para atu nune'e bele asegura hela. Polísia nafatin buka tuir hela. Polísia ninia liman-ain komunidade hotu-hotu ema sira ne'ebé mak iha hela, atu nune'e bele fó informasaun ba polísia para ita bele, ema sira ne'ebé mak kontra lei ne'e ita nafatin prosesu hela. Ne'e ita hakarak hela. Ita uza iha be lei ne'e, ita tenta iha hela ba, ne'e, ita fila ne'e ita lori hela ba. Maibé fila ba Ministériu Públiku, ita tala. Maibé ita-nia servisu ne'e, polísia hanesan ponte, hakarak lakohi tenke lori hela ba. Ya. Lori ba Ministériu Públiku, se to'o ne'ebá, sira haree hela dadus sira ne'ebé mak iha hela, ne'e ita la'o. Ita mós ameasa hela para atu bele tama prizaun. Relasiona ho kazu ne'e, parte Komandu PNTL liuhusi Seksaun Investigasaun Kriminál Munisípiu Baucau rejista ona iha Ministériu Públiku ho númeru NUC 0058/25/BCSIC. Feliciano Venâncio Belo, GMN.